shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindan ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng a kawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai law. Dai ni November shata praw 6 ya laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata Kuptung ta rum hpang 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, sangga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte buga ndau lamang, hpang shadum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 15, kaji 1 kaw nna 10 du hkra rai nga ai. Dai rai nna, dai ni hpe ga shadawn hku shi tsun ai gaw, nanhte hta na marai langai mi sagu 100 lu ai hta na, sagu langai mi mat yang, dai 99 hpe nam maling e naw tawn da nhtawm, dai mat ai sagu hpe mu la hkra n hkan tam ai kadai wa nga na rai ta? Dai hpe mu la jang, kabu gara ai myit hte shi a lahpa hta mara hpai wa nna, shi a nta de du wa jang, shi a jinghku jingyu ni hte htingbu ni hpe shaga la nna, ngai hte rau kabu gara nga ga, nye a mat mat ai sagu hpe ngai bai mu la se ai, nga nna shanhte hpe tsun na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, mat mat ai sagu kasha a ga shadawn lam na la lu ga ai. Wa sara byin Francis tsun ai, anhte shada da tsawra hkuhkau ai lam gaw, Karai Kasang ra ai hkrang nan re. Shi hpyi mara lu ai ni, machyi ai wunma hta masha zawn rai nna, n hkum tsup ai kaw sa du ai lam gaw, Hparishe ni a matu myit pyi n dang myit ya lu ai. Shing rai makau kaw yu mada ya nga ai gaw, yawm mat ai sagu hpung masha ni, n-gun yawm mat ai nawku hpung masha ni a matu yu reng lanu lahku ya ai mung re. Bai sagu rem wa ngu ai ni, tinang a sagu lawng hta shang wa ai sagu hpe chyu sha, yu gawn lajang taw nga n mai ai. Dai hku galaw nga yang, kaga lam shut taw nga ai sagu ni hpe mung jasum kau na gaw teng sha re. Dai hta n-ga, dai sagu a hpang de kasi la nna, hkan nang mat wa ai kaga sagu ni hpe mung jasum kau na sha re. Karai Kasang gaw mat mat wa ai sagu ni hpe tam na matu, shi a kasha hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Ya dai ni nawku hpung gaw Madu Yesu a hkye hkrang la ai magam matut manoi galaw ai a majaw, Karai Kasang kaw sa shingbyi ai ni, myit malai ai hte bai wa ai ni a majaw, kabu awng sharawng nga ga ai. Dai majaw, nawku hpung masha ni yawng ya nga ai sagu ni hte myit dik na n nga ai sha, nawku hpung hpe tawn kau da ai ni, nawku hpung a sharin shaga lam ni hpe hkap la na yak taw nga ai ni, Madu a kabu gara shiga n chye shi ai ni hpang de sasana galaw na lit nga ga ai. Dai gaw Madu Yesu ra ai hkrang nan rai nga mali ai law. Ya matut na, Wa Jau Doctor Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, sangga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai lang na ga sawn ga htai kaw gaw, Laiza Jau Ginwang, Laiza Lawk mali e shanu nga ai, Salang Patrick Zinwa Brang Tawng a ga san ni hpe htai ya na re. Shawng na ga san hta, Catholic hpung masha nkau mi, shawng lam hkan e shaning hku nga mara mung n lu raw re majaw, KBC hpung up ni kawan du ai shaloi, tsabyi poi daw lu sha ai lam nga ma ai, dai hpung masha ni mara lu na kun? Ndai ga san hte seng nna, San Yawhan ka da ai Madu Yesu a kabu gara shiga, daw kaba 6 kaji 51 hta, ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Dai muk hpe sha ai wa kadai mung, htani htana ahkrung nga na ra ai. Mungkan ga a asak a matu ngai jaw na muk gaw, nye a ashan rai nga li ai, nga nna rawng nga ai. Kanu Catholic nawku hpung hku nna gaw, misa hkungga hta nawng ya ai muk hte tsabyi chyaru gaw, Mu mada lu ai nsam gaw muk hte tsabyi chyaru rai nga timung, Madu Yesu a hkum hte sai tai wa sai. Madu Yesu gaw shi a garai atai, masha atai mahkra hte dai muk hte tsabyi chyaru hta rawng nga ai ngu nna kamsham hkap la ga ai. Dai Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai hpe anhte jawm hkam la ai shaloi, wenyi asak, htani htana asak hpe hkam la nna, kamsham ai hpung masha yawng gaw Hkristu Yesu hta jawm pawng nga ma ai. Ndai lam a majaw nawku hpung gaw Protestant hpunau ni, Baptist nawku hpung zawn re ni kaw na poi daw ngu ai muk hte tsabyi hpe hkam la na ahkang n jaw ai rai nga ai. Anhte chyoi pra ai hkum ngu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hte bai anhte hte Madu Yesu Hkristu langai sha hpring tsup ai hku jawm pawng wa ai, ngu ai lachyum pru nga ai. Baptist nawku hpung ni gaw, shinggyim masha ni a yubak mara ni a matu Madu Yesu si hkam ai kumla hku nna hkap la kamsham ma ai. Madu Yesu a hkum hte sai hpe nan kaja wa lu sha ai ngu nna n hkam la ma ai. Makam masham hte wenyi malu masha hku nna sha hkam la ma ai. Hpunau Protestant ni law law nga ai hta, shanhte kaw na chyoi pra ai hkum hku nna hkam la na matu, nawku hpung ahkang jaw ai gaw grai taw nga ai. Ga shadawn, dai nawku hpung hta Yesu a hkum hte sai hpe teng sha hkam la ai ngu nna kamsham ai kun? Bai, hkam la na Katolik hpung masha gaw si wa na aten rai nhtawm, Katolik jau ni n nga, n du lu ai shara rai yang gaw, chyoi pra ai hkum shanhte na poi daw hpe hkam la mai nga ai. Bai lahkawng ngu nna ga san hta, shaning shanang kalang mi mara raw kau u nga timung, shaning hku magam gun let nam hkrai rawng ai hpyen la ni, mara n lu raw ai ni gaw, mara kaba na kun, ngu ai ga san re. Tinang hte seng ang ai, shing n rai, ni nawn ai kaw na nawku hpung ningbaw ni, jau sara ni hpe shana ya ga. Tinang shang lawm nga ai uhpung uhpawng ningbaw ningla ni hpe mung shana nna karum hpyi mai ai. Shanhte hta mung lit nga ai. Dai chyeju hpe hkam la lu na matu, tinang hkrai mung akyu hpyi shakut ai, bai chyum mungga ni hpe hti sumru akyu hpyi ai lam ni hpe galaw mai nga ai. Ga shadawn, shawng lam de du taw nga ai hpyen la ni yawng rai yang, mara raw ai chyeju kumla hpe laning mi kalang sha gaw lu hkam la hkra shakut ya ra ai. Dai gaw dai uhpung uhpawng a ningbaw ningla ni kaw lit nga nga ai. Makam masham hpung shagu a masa e nawku daw jau ai htunghking hte shanhte a tara masa ni hpe shanhte chye da ra ai. Dai kaw shang lawm nga ai malawm ni a akyu, shanhte hku nna galaw ya ra ai. Hpa majaw nga yang, kaga hpung masha ni zawn, nawku hpawng ni, misa hkungga ni hpe shanhte n lu lawm ai hta n-ga, shanhte a myit masin hkumhkrang grai pu ba ai ni rai nga ma ai. Shanhte a matu alak mi shakut ya ra ga ai. Dai rai majaw, anhte jau sara ni hte ni nawn ai hpung masha ni hta grau nna, ndai nam maling hkan rawng nga ai, majan pala lapran hkan nga nga ai, hpyen du hpyen ma ni a matu grau ahkyak nga ai, shanhte a matu shakut ya ra ai, ngu nna htai ya dan nngai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, mai ja yang, jau ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai, nye a ningmu hpe loi mi gareng kachyan dat lu nngai. Asak kaba sai, anhte a kanu kawa ni hte makau grup yin htingbu htingpyen hkan nga ai, dinggai dingla ni hte ma kaji ni hpe tsawra myit kaba hte lakawn la ga, asak kaba sai ni hpe e akaw alaw ga shaga manang tai ya ga, hpaji ningli mahkrum madup ni hpe hpyi la ga, anhte asak ram ai ni gaw hpaji lu la ai zawn, asak kaba sai ni mung shanhte hpe ga shaga manang tai ya majaw, myit pyaw lam lu ma ai. Ya pyat wa, hpung hpe chyu sha aten jaw nna nga ai ni, nang ngai yawng rai nga saga ai majaw, hpung lang ai hpe shayawm ga, ma kaji ni hpe mung aten jaw nna, woi ginsup ai, ga woi shaga chyai ai, hkrang pan sumla woi soi chyai ai lam ni law law galaw ya ga. Rai yang she, ma ni a bawnu grau bawng ring jat wa lu ai hte, kaji kaw na hpung n yu shangun ga, nkau kanu kawa ni gaw ma hkrap jang, hpung hte shalen da re mu mada ai. Dai zawn n galaw ga, ma kaji ni prat hpe manu shadan let e shalat la ga, ngu nna tsawra ai kanu num ni hte kawa la ni, ramma ni yawng hpe ga sawt dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Waimaw jau ginwang, Japu mare kaw nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang, Shwe Zet hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Benedet Lazing Htu Ting gaw, Karai a chyeju hpe shakawn ai, anhte dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, hkawm sa lu ai hte, shani shagu, ma ni, jawng sa jawng wa, jawng lung ai lam hta mung, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu ai majaw, Karai Wa hpe chyeju dum nngai. Shagam madat nga ai nu wa ni, ma ni hpe atsawm sha yu ga, ma mat ai lam ni, ma ni si hkrum ai lam ni jahkring hkring byin ai lam na lu ai majaw, grai myit n pyaw ai, tinang a ma ni hpe atsawm sha hkang zing ga, ngu nna tsun shanum dat lu nngai. Matut nna, shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang, Namnim Pa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawng, Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugau Jau Aseng, Namsheng mare, lawk masum kaw bai shanu nga let, gambau magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Hulu shan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan, asak daju hpan madu Karai Wa a chyeju hpe shawng shakawn dat lu nngai. RVA magam gun ni hte RVA tengman shiga hpe hkap ala madat hpaji la n-gun la nga ai nu wa kahpu kanau, mungchying sha ni yawng mung, galoi mung myit ngwi simsa ai shaman chyeju hkam la lu na matu mung, tut de myit dum akyu hpyi ya nga ai. N chye n chyang ai rai timung, anhte numsha kanu num ni hpe ngai mu mada lu ai ningmu loi mi hpe, karan kachyan shadum dat mayu nngai. Anhte num ni gaw la ni hte n bung nga ga ai, n-gun atsam ni, myit masin ni, lam shagu hta gawng kya ai shi num ni rai nga ga ai hpe galoi mung myit dum la nga ga. Anhte kanu num ni hte shi sha num nkau mi, tsa lu tsa sha ai hpe mu lu ai hta, shadawn sharam ai n nga lu sha yang gaw, nkau la ni gaw num ni hpe yu kaji yu roi re ai hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte kanu num ni, anhte numsha ma ni, tsa lu tsa sha ai lam hpe e kaw yen lu yang gaw, grau kaja dik htum rai na re, ngu nna mu mada lu ai lam hpe e shadum hpaji jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, Ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shi Jane Yoi shangwi shapyaw da ai, Chyeju Hpring ai N-gun La ngu ai, buga shakawn mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shwe Set hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, ya ten shawng lam ginra de myu hte mungdan a matu shagu shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, shanhte myit ai pandung du lu hkra shakut hkawm sa nga lu mu ga, n-gun jaw akyu hpyi ya nga let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak jau ginwang, Bumwa kaw nga nna ya, Miwa mung Yinjang jau ginwang, Leng Hkaw kaw nga nga ai Cecilia Lasum Htu Lum gaw, ma ni rai nga ai, Columban Hkawli, Hkawn Hkawli Shawng, Anthony Hkawli, Win Hkan Naw ni laika hpaji hpe e myit lawm ai hte sharin hkam la na matu, bai majan hta n nga masai share shagan ni yawng a wenyi ni mung ngwipyaw ai ja mungdan hta ning ai nga lu na matu hte, mungdan hpe woi awn nga ai dugyi salang ni yawng, myit ngwi simsa ai hte jaw kaja ai hku ap nawng up hkang sa nga lu mu ga matu hte, ba hkoi hkap madat la lu ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlim Ba Jau Aseng Hkasan Sara Ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawn Bumsip Pa Hpyen Yen Kyeng lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Ari magam gun ni, wa jau mama ni yawng, sara sara num ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga lu u ga. Anhte Myanmar mungdan mung alawan ngwipyaw simsa hkam kaja wa lu u ga. Anhte Jinghpaw mungdan n law la ai rai tim, dai hpyen wa a majaw, du taw sai hkaw sum machyi ai hte, anhte mung shawa masha yawng mung, jam jau jam hkau hkrum nga nga ai, Myen mung, Jinghpaw mung hta simsa wa lu na matu, shinggyim masha ni n dang di lu hpe hpa Madu Karai Kasang dang di lu ai, ngu ai hpe kamsham kamhpa let, Madu Karai alawan sha shazim kau ya nna, mungchying sha ni yawng, ni hte ni, simsa ngwi pyaw hkam kaja hte sak hkrung hkawm sa wa lu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau Aseng, Lahtaw Hkap Ra Lawk Lahkawng kaw shanu nga ai wa nna, ya ten Mandalay Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myitung Seng Bu gaw, 1989 ning hte 1990 ning hta nba pa jawng kawng hta mungkan hpaji hpe arau jawm sharin la lai wa sai jawng ma manang ni yawng du nga ai shara kaw nna hkap madat la lu ga matu, nba pa jawng manang WeChat group kaw jawm rawng nga ai group ningbaw, ndai WeChat group hta e galoi mung matut mahkai let, shada da karum madi shadaw n-gun jaw pawn ba hkat ga ngu, kyu hpyi ya nga let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Gup Hkai Jau Aseng Tamun ai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, ya ten nang hpam lusha a majaw prat htinzam mat nna, dum nta masha ni hte mung tsang gang mat ai jinghku jingyu n lu, lam maw hkan sha hpyi sha rai matsan mayan rai jam jau taw nga ai nu wa hpunau ni hpe, Karai Wa kaw na matsan dum ai hte shanhte a myit masin lawan ai hku galai shai wa lu na matu, ja ja akyu hpyi ya nga let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, chyeju hpring ai N-gumla ngu ai yung ai mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jinban yawng a matu hte hpawn shung shapyaw ya dat ga ai law. hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09405510477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.